Box time. Ya, untuk video kali ini gue bakal nge-review suatu produk yang dimana produk tersebut tuh berguna bagi bangsa dan negara, anjir. Kalian tau lah betapa pentingnya produk tersebut. Oh, BTW gue ini belinya di online shop. Nanti gue bakal cantumin linknya di description. Oke, buat kalian yang sebelumnya nih takut buat beli barang online, yang takut ketipu atau takut barangnya nggak sesuai, kalian caranya tuh baca komentar atau rating. Ya, mungkin ya untuk saat ini paling cuman paling di Lazada, Shopee, ya masih banyak lah toko online yang terpercaya gitu kan. Jadi buat kalian yang para awam, para kaum kusam yang takut ketipu uang 7.000 hilang gara-gara beli di online shop, kalian caranya baca di kolom komentar nilainya, kualitasnya, dan sebagainya lah. Pokoknya rating. Jangan ratingnya cuma 1 bintang, lo booking di situ yang datang malah Maruzawa. Padahal lo bookingnya Triatanaka. Anjir, ngomong apa gue nih? Oke, langsung aja kita langsung review produknya. Ya, ini dia boxnya. Tapi di sini tulisannya Good Day. Sorry ya, ini bukan iklan karena gue ini nggak terima endorse dari orang lain, karena gue tuh orangnya tuh orang penting gitu kan. Kalau cuman endorse Good Day tuh aku nggak mau gitu kan, malu-maluin. Karena gue tuh endorse-nya tuh mobil, motor, ya sabun cuci muka boleh lah. Karena gue ini sedikit ganteng gitu kan. Wow, ya wajah dan badan saya mulai tertutup, tapi nggak apa-apa, yang penting kalian bisa lihat isinya tuh apa. Langsung aja kita buka. Ya, ini starter namanya, atau pisau kecil. Nah, oke, kita langsung buka. Pertama kita review kardusnya dulu deh. Ini kardusnya Good Day, kardus Good Day Mochaccino. Langsung aja kita buka. Pertama kita ambil sudut paling atas. Oh, sekalian deh, gue bakal ngasih tutorial cara membuka kardus dengan baik dan benar. Langsung aja. Kita langsung menyobek bagian yang paling menggemaskan ini. Ngomong apa sih gue? Oke, langsung kita buka. Oke, terbuka dah. Oke. BTW kalau kalian masih penasaran gue pakai pisau mereknya apa, gue pisaunya mereknya Kenko ya. Nih, Kenko. Harganya sih nanti kalian tahu sendiri harganya berapa. Langsung kita buka. Oh, masih ada kardus lagi ternyata. Gue lupa, seharusnya yang ini gak usah di review. Ini kardus yang asli. Oke, langsung. Gue lupa, seharusnya tuh yang itu tadi gak usah di review ya. Kita buang-buang waktu aja. Yaudah, langsung aja kita buka yang hitam ini. Ini namanya mystery box. And then kalian tahu isinya apa? Ya, aku pasti tahu. Kalian nggak tahu? Langsung aja kita buka. Oh, gue melihat hal-hal yang tidak lazim di sini. Ini tadi tuh nggak usah deh. Ya, ini bukan suatu apa namanya. Ini kok susah ya. Ya, kalian udah lihat dari gambarnya. Ini adalah Magicom. Gue beli di Lazada. BTW ini murah ya. Kalian nggak perlu takut, soalnya ini aku sebelum beli baca ratingannya dulu.
Kenapa gue beli Magicom? Karena Magicom gue tuh rusak. So langsung aja deh gue review sekalian, siapa tau kan bisa nambah viewer gitu kan, lumayan. Terus di approve sama YouTube, partner YouTube. Ini adalah Magicom dan ini resinya Miyako. Wow, kita kira Miyagi. Ternyata Miyako. Miyako rice cooker 6 liter. Maksimal kita cuma bisa masak 6 liter. Ini yang mungil itu, yang kecil-kecil itu ya, karena gue tuh suka yang kecil gitu. Yang kecil tuh lebih imut, lebih mantap. Langsung aja kita buka isinya. Seperti apa isinya? Ya, packingannya sangat rapi sekali sehingga dapat menimbulkan kerapihan. Oh ya, nggak ada apa-apa lagi di sini. Nih, kosong udah kosong. Oke, langsung aja kita buka, kita lihat dalamnya seperti apa. Ya, ini motifnya batik. Kalau batik tuh namanya Indo banget gitu, karena batik itu adalah suatu kerajinan yang berasal dari Indonesia. Loh, bentar, kacamata aku buka soalnya aku tuh nanti bisa buta gitu kalau pakai kacamata. Oh, di sini dapat entong. Kalau di sini namanya tuh cidukan nasi, kalau bahasa Jawanya entong nasi. Kalau bahasa Inggrisnya scops. Ya, scops rice. Oke, di sini kita buka. Oh, ada paduannya ternyata. Dan ada cangkir susu sama buku kitab-kitabnya, ternyata ada kitab-kitabnya. Dan wow, ini kok kecil banget ya, sama kayak punya aku waktu itu nggak sekecil ini loh. Kira nggak apa-apa, yang penting cukup buat orang satu gitu kan. Oke, di sini warnanya hitam. Kenapa? Karena gue tuh suka hitam. Hitam tuh kekal dan abadi. Terus dalamnya oke, fine. Oke, di sini ada, dan di sini tombolnya buat masak. Oke. Di sini biasanya sih bisa kita, oh iya, bisa dilepas nih. Apa namanya? Ini buat uap yang berasal dari tutup ini. Jadi uapnya itu tuh kan air itu terbentuk dari uap. Jadi air hujan tuh terbentuk juga dari uap air laut gitu. Nah, sedikit info ya. Jadi kalau kalian masak, kenapa ini ada airnya? Karena airnya tuh berasal dari sini nih, lubang ini. Jadi dia ngalirnya ke sini biar pas kita buka tuh airnya tuh nggak jatuh lagi ke situ. Sedikit pengetahuan lah ya, karena channelku ini berisi pengetahuan, bukan suatu merusak pesan moral. Oke, terus apa lagi ya? Oke lah, kita langsung tes. Nggak usah ding, tesnya besok aja kali ya. Oke, gue cukupin sampai sini video review barang dari gue. Insya Allah gue bakal berusaha upload setiap minggunya review produk dan selalu bikin kalian ceria dan happy. Karena gue tuh tugasnya tuh di sini untuk membuat kalian tersenyum. Oke, sekian dari saya. Terima kasih. Bye.